Nau ni hte e, ga mi bai ahkam aja ngwi pyaw hte na hkrum zup lu hta sha n-ga, dai ni Karai Kasang a mungga hpe e htawn tsun lu na matu ahkaw ahkang hpe lu la majaw, shawng nnan Karai Wa a chyeju hpe e nachying shakawn kungdawn ai hku re ai. Ndai laman hta e hkrun lam hkawm sa ra ai ni grai law mat ai. Maryland maga de lahkawng lang du ai, New York de du ai, Kansas de du ai, mani Nashville, Tennessee de du ai, mana hkying 10 rau bai gale wa hku re ngaw, a myit rai rai. Ndai lam ni mahkra gaw Hkristu a matu sha n rai yang gaw, hkawm jin na zawn ma n nga maw wa, mawdaw mung n dang yup nga wa ye, kaning rai myit rai rai, kaning rai mabyin masa lam hta myit rai rai. Nu wa ni akyu ara hpyi dum ya ai marang e, hkam kaja ngwi pyaw let e hkawm sa lu ai, Karai Kasang a chyeju hkrai hkrai rai nga ai rai majaw, akyu hpyi myit dum ya nga ai nu wa ni hpe mung grai chyeju dum ai lam hpe e tsun yu hku re ngaw. Rai ngaw, ya anhte hkying 12 chyen daram gaw e ngai hkang nawku jawng langai mi de bai, shanhte saw shaga da ma ai, saw shaga da ngu gaw ndai amyu sha hpung hte seng na, i shanhte tsin yam ya lam kadun ni sa tsun dan nna, lam a lahkawng tsa ram daw sa jaw da na hku, anhte myit tawn da rai majaw, ya anhte yawng hkra lit ang ai ni hkrai hkrai rai ga rai majaw, nau ma n galu na re ai, dai ni na mungga gaw dai kadun tawng di ga le i. Dai ni gaw mungga asan sha tsun na, sara maw sa nau nga na asa bala nau n shalaw sha, Chyum laika hpe law law hti nna, Chyum laika gaw anhte myit masin hta hpa baw shaga nga ai, ngu ai lam hpe e, anhte myit yu ga. Mungga ga baw hpe e Hkristu hta ngu na jaw tawn da ai. Hkristu hta, Hkristu kaw, Hkristu kata hta, dai lam hpe anhte myit yu ra na hku re. Myen dada hpe sharin ai ten hta e, wibat a lam hpe anhte hti wa ai ten hta e, twin, nai, ma, ga, ngu ai dai, wahara mali hpe e, grai jet kau sai ye, ngu ai dai, tan manga shaning rai nga, aging zingri ai, ndai dada hte seng nna sharin wa ai ten hta e. Dai shaloi yu ya sawn shalai kau ai. Rai tim, dai ni ngai Hkristu a tsawra myit lam hpe e sung sung chye myit wa ten hta e, Hkristu hta ngu ai grai ahkyak nga ai ngu ai lam hpe e, law law lam mahkrum madup kaw na ngai hpe sharin taw lam ni mu mada ai. Kalang la anhte hpe Hkristu hpe e hkap hkalum tau la ga ai rai timung, Hkristu hta n hkrung kau ai aten ni, Hkristu kaw, Hkristu kata hta anhte n hkrung ai sha, lama ma a ntsa kaw e anhte hkrung shalai kau ai aten ni, law law wa rai nga ai. Dai gaw anhte hpe e wenyi a asi ngu ai, mai kaja lam hpe shaprut nna, Hkristu a sakse tai na ngu ai lam hpe e dum hprut dum hprat di kau shangun ai lam ni rai nga ma li ai. Anhte Mandalay ga manam la lu ja ai. Kalang lang manam ni hpe san ai, nang gara kaw manam ai rai, ngu tsun yang, i, dai wa sa manam ai nta hpe e yu dat ai hte, ndai wa hpa baw galaw nga ai, kaning re ai hpe grau myit lawm ai ngu hpe e mai maram ai. Dai shadawn, sadu ni ngu ga, i, sumtsaw sumtsan ga na yu wa, nang gara kaw manam ai rai nga ai, dai kaw manam ai nga sai kaw na gaw, e, ndai wa shana de ai jang, i, karaoke hkan, club hkan, dai club hkawm ai hte, dai mi nawng na kun ngu hpe anhte ntsa lam lu maram ai. Dai wa kaw manam ai nga na, i, nkau gaw shara bai sumtsa, ndai wa chyawm gaw ya, Karai Kasang a mungga hte dai mi ni sa mai. Hpa majaw nga chye taw, i, dai nta gaw hkying kade hta shana yup kyu hpyi ten nga ai. Jahpawt rai sai nga mu, i, majoi se club hkawm ai hku na n re sha, jahpawt rai sai nga mu, i, atsawm mai na ntau hkyen lajang da ya breakfast ni sha, dai kaw na lauban wa hte lami shaga rai di na, kalang la nawku hpung hkan, i, gale wa le, ai, sara nanhte gara hku ra nga mada, gara hku shing maning. Dai majaw anhte a na sanggawm sa lam hta, kalang lang anhte matut mahkai ai, anhte mahkri shawn ai, anhte madung tawn ai lam ni hta hkan nna, anhte a na sanggawm sa lam hpe e, kalang lang anhte hpe kanawng kanawng wa lam ni rai nga ai re. Aya, Hkristu hta ngu ai hta e, ya dai ni anhte jawm myit yu na, Chyum mungga gaw, Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 13 kaji 14 kaw na rai nga ai. Dai hta n-ga Madu Yesu Hkristu hpe bu hpun dagraw nga mu. Hkum shan a myit marin ai hku shadik na matu hkum maw, hkum hkyen nga mi? Ya dai Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika gaw, kasa Pawlu a na laika ni hta na tsawmra ahkyak ai lam re ai. Hpa majaw ta nga yang, Hkristu a na tsawra myit ngu ai lam hpe atsawm sha sung sung nai nai chye myit la sai. Kasa Pawlu a na e makam masham lam hta e, shi hku na bai matut na shadut jahkrat ai, shi nan nan mung dai ntsa hkrung ai, dai hta e shi hkrung nna me e, shi ya na e hkaw tsun hkai dan ai hpe madat hkam la nga ni a na sanggawm sa lam hta e, Hkristu hte rau, Hkristu hta e hkrung nna, Hkristu a matu ngu ai lam hpe shi law law lang. Dai majaw, anit chawk dat na nga, Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika hpe e, Anit chawk kau dat lang ai, hpa baw lam hpe mu lu ta nga ai. Hkristu a majaw anhte hkrung ai. Dai re ai majaw, Hkristu hta e hkrung nna, Hkristu a matu ngu ai maga de, Hkristu a majaw, Hkristu hta, Hkristu a matu ngu ai, ndai lam masum gaw, dai galu galang a na ka tawn da ai, ga si ga ngau ni a na ginchyum rai sai. Dai majaw ya dai ni anhte myit yu ra lam hta e, ya dai ni ngai hkaw tsun nga ndai gaw, nanhte kadai mung e, hkye hkrang la chyeju galang n na ga ni hpe hkaw taw n re. Hkristu gaw dai ni anhte hpe hkye hkrang la sai. Yubak ngarai kaw na hkrang shaw la nna, dai ni nang ngai anhte hkawm sa taw, anhte a na prat hkrun lam gaw, sumsing mungdan de man yawng nna, Hkristu hta e, Hkristu hte rau hkrung nga ga ai ngu ai makam lam hta e, anhte gara hku galu kaba wa na ngu ai lam hpe e, kalang bai nu wa ni anhte jawm myit mang yu nna me e, dai hta anhte mahta ga kaw na ga saw mayu ai, kalang bai tsun mayu ai. Hkristu a majaw anhte hkye hkrang la ai chyeju hpe anhte lu la saga ai. Dai re ai majaw, Hkristu hta hkrung nna, Hkristu a matu sakse tai lu ai kashu kasha ni tai na matu, anhte man yawng ga, nna ga saw mayu ai. Dai majaw, ya nang gaw kasa Pawlu na ga gaw grai ma ye, lani sawng ai zawn nga shi ka tawn da nang gaw e, shi gara hku ka da nga, dai hta n-ga, Hkristu a na chyeju lam ni hpe myit dum ai ni hta plus, hpa baw rai na re ta? Madu Yesu Hkristu hpe bu hpun dagraw nna, သခင်ခရစ်တော်ကို ယူသွင်းဝတ်ဆင်ခြင်းအားဖြင့် ya ndai grai ahkyak ai rai nga. Dai majaw ya dai ni anhte myit mang wa ai ten hta e, anhte hpe hkye hkrang la ai chyeju hpe jaw ya Hkristu hpe bu hpun dagraw, dai wa hpe dai wa hkye la ai rai nga ai. Rai timung, shi a na asak hkrung sa lam wa, dai hku nna n rai dam taw rai yang, shi a na hkye hkrang la ai chyeju hpe agang chyalang di hte maren sha, dai majaw ya anhte myit yu ra hta e, dai hta n-ga anhte myit yu ra lam langai mi, Hkristu Yesu hpe bu hpun dagraw ga, hkum shan hte seng ai myit masin mahkra hpe chyawm ai gaw, anhte hkan nang na pyi hkum tsun, ya nang gaw kasa Pawlu tsun ai, sawng ai ngu gaw dai rai nga, hkum maw, hkum hkyen nga mu. Shi tsun ai hta, pyi hkum myit sanu nga ga rai nga. Dai majaw kasa Pawlu na ga nkau mi hta shi hpa baw bai lang ai, dingsa hte gaw hpa baw rai, lai ma wa sai. Yu shi gaw ningnan hpan da hkrum ai wa rai. Dai majaw ya dai ni anhte na asak hkrung sa lam hta e, ningnan ningnan ngu e kaja wa anhte tai nga ga i? Shani shagu na anhte na asak hkrung sa lam hta e, Madu a na matu ningnan hku na anhte gara hku hkrung na, ndai lam hpe anhte myit sa wa ga. Re gaw, ya anhte ndai hpe gaw English ga si hta e, Hkristu hta hkrung ai ni hpe e, people those who are pursuing for the Christ likeness. Hkristu hpe bu hpun dagraw rai majaw, Hkristu a na gawng shingyan hpe gaw da, anhte hkan dagraw ai. Hkristu hte bung wa, Madu hte bung hkra ya, anhte hkawn na. Dai Madu hte bung ai asak hkrung sa lam, Madu hte bung ai nga timung, anhte gaw Madu hpe hkan shingjaw kashun na matu n re ai. Madu galaw mau wa lam ni hpe anhte myit dum let e, dai hta myit shagrit shanem let e, anhte hkan nang hkan sa lam matu re ai. Dai rai majaw, ya anhte Hkristu hta hkrung ai lam ngu hta, dai ni nu wa ni hpe lam masum hku na n-gun jaw na matu hkyen lajang tawn da hku re. Langai mi gaw hpa baw ta nga, Hkristu hta hkrung nga matu anhte hpa baw rai ga ta? Hkristu hte bung pre wa ai asak hkrung sa lam hpe anhte grau nna hkan nang hkan sa chye na matu anhte hpa baw rai ra ga ta? Nambat langai gaw, anhte ngu ai lam ni mahkra hpe shagawm kau da na matu grai na ahkyak ai. We have to be totally surrender. Shi hta e anhte tsep kaw, anhte shagawm kau na matu grai na ahkyak ai. Ngai ngu ai hpe byin shangun ai lam ni mahkra hpe chyawm gaw, shagawm kau da na matu grai na ahkyak nga ai. Nambat langai hta e, anhte hti na Chyum laika hta e, Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 12, daw kaji 1 kaw na hpe e, tsawra ai nu wa ni a matu hti mi wa re. Ndai hpe madat nna e, Hkristu hte bung pre wa na asak hkrung sa lam, Hkristu hta e anhte shagawm kau ai ngu hpe, kasa Pawlu shi tsawra ai Roma hpung masha ni hpe shadum nga ai zawn, dai ni anhte Indiana Jinghpaw mung hka hpung masha ni hpe gara hku shadum ai ngu ai hpe e, ngai ahkying aten ma lai mi gyep taw majaw e, dai hpe galu gala gaw n sang lang na sai. Rai timung, Chyum laika gaw anhte hpe hpa baw tsun nga hpe anhte hti yu ta? Hkristu a man hta anhte yawng shagawm kau na matu, nambat langai. Dai re ai majaw, hpunau ni e, nanhte a hkumhkrang hpe hkrung nga ai, chyoi pra ai hte, Karai Kasang kaw sharawng awng ai hkungga matu nawng ya na, Karai Kasang a chyeju hte ngai nanhte hpe shadut jahkrat dat made ai. Karai Kasang a chyeju hte shadut jahkrat, anhte a hkum dingnaw, ahkrung nga ai hkungga hku na nawng ya gaw, nang n rai mat sai. Hkristu hta rai mat sai. Hkristu hta, anhte Hkristu hpe anhte nawng ya kau ai sakse hkawm sa lam langai hpe kasa Pawlu byin shangun mayu taw nga ai, dai hpe tsun nga ai. Dai hta kaga, ndai dinghta ga myit n hkan dagraw ai sha, Karai Kasang a mai kaja ai, sharawng ai hte hkum tsup re ai myit mang lam hpe nanhte chye ginhka lu myit ga, myit nnan lu la na hku arawn asam galai nga mu. Dai rai nna, kadai mung tinang hkum hpe shadawn sharam ai hta nau wa n rai dum ai sha, Karai Kasang gaw langai hte langai hpe makam masham ren di nna, garan jaw ai hte maren, myit mai ai lam chyu sha myit nga u ga, ngu nna ngai hpe jaw ai chyeju hte nanhte kaw na langai hte langai hpe ngai tsun dat nngai. Kaning rai nme law, hkumhkrang langai sha hta daw shan law law rai nga ai rai nna, daw shan ni yawng gaw asung langai sha hta n sham lu ai hte maren, law law rai nga ga ai, anhte mung Hkristu hta hkumhkrang langai sha tai nna, langai hte langai shada da daw shan ni rum nga ga ai. Shing rai, anhte hpe garan jaw ai chyeju majaw, langai hte langai gaw chyeju kumhpa kaga ga lu la ga ai hte maren, myihtoi htoi ga yang gaw, anhte makam masham ang ai hte maren htoi ga, hpungtau rai yang gaw, hpungtau amu bungli hpe gun hpai ga, sharin achyin re ai wa gaw, sharin achyin ai amu hpe, shadum jahprang chye ai wa gaw, shadum jahprang ai amu hpe shachyen u ga, alu jaw ai wa gaw, n daw n hta jaw u ga, up hkang ai wa gaw, kasang kalang hte up nga u ga, matsan dum chye ai wa gaw, kabu gara ai myit hte galaw nga u ga, tsawra ai myit hta sawt ai n lawm u ga, n hkru n hkra re ai hpe matsat nga mu, mai kaja ai hta manoi nga mu, hpunau hpe tsawra ai hta shinggyim nau na myit shada da rawng nga mu, hkungga lara ai hta shada da shagrau hkat mu, shakut sharang ai hta kadawn kanawn hkum rai myit, wenyi hta aleng nga mu, dai Madu a bungli hpe a galaw nga mu, myit mada let kabu gara nga mu, nni nkri hkrum yang myit hkum kaji nga mu, akyu hpyi ai hta hkyet lahti tut rai nga mu, chyoi pra ai ni a ra ai lam a matu mara, gam jaw gam ya nga mu, manam daw ai lam hta sharau nga mu, nanhte zingri zingrat ai ni hpe shaman ya mu, shaman ya mu, dagam dala hkum rai myit. Ya ndai Chyum laika hpe anhte dai hku hti dat yang gaw, anhte hkan nang hkan sa ra lam hku na sha anhte saw nga. Ya naw kasa Pawlu dai majaw myit na introduction hta e, anhte na asak hkawm sa lam hpe nawng ya na matu, ap kau hpe tsun nga. Dai hpe English ga si ga hkau hta surrender. Madu e, ngai na a matu ngai yawng ap kau ni ai, ngu mi n-gup kaw na kaja wa mi tsun taw rai timung, ya npu daw de anhte hti mat wa gaw, marai langai hte langai a na chyeju kumhpa lu la wa n bung hkat taw nga. Dai n bung hkat ai lam hta e, ha, ngai gaw grau lu ap nawng ai, ngai gaw grai ahkying ten grau lu jaw ai, ndai ni gaw grai grai sa shakut taw timung, nau wa n sa shakut ma ai law nga, dai manaw masha myit lam mi rawng wa sai ga rai sai. Anhte hta e hkrung nga ngu ndai hte, anhte man ang ai chyeju n bung hkat ai rai i? Ndai chyeju lam hta anhte Karai Kasang man hta anhte gara hku hkungga nawng na, gara hku shagrawm kau na, ya ndai lam hpe anhte myit yu ra nga ai. Dai majaw Hkristu Yesu hte hta e anhte asak hkrung hkawm sa gaw, ndai lam ni mahkra hte gaw Hkristu Yesu galaw wa magam bungli a na jam na ni rai nga i, anhte reflect bai galaw lam. Dai majaw anhte na asak hkrung hkawm sa lam hta, tsawra ai hpunau ni myit di, hti maw wa lam hta, anhte gara category gaw anhte lawm nga ga ai gaw, dai lawm nga ai hpan hta e, anhte Hkristu a na matu, Hkristu hta gara hku hkrung nga ngu ai hpe e, nambat langai hku na, anhte ga n chyan shaw ga nna, myit n chyan shaw ga, ta tup hkrang shapraw ga nna, ga saw mayu ai. Nambat lahkawng hta e, grau nna Hkristu hta hkrung ai ngu ai asak hkrung hkawm sa lam a matu, anhte naw galaw ra lam langai mi hkaw ta? Yubak mara kaw na anhte mahkra hpe shagrawm kau la na matu grai na ahkyak ai. Ndai ga hpe ngai law law lam tsun mung tsun byin nngai. Ya anhte gaw wu kadu nga nsen ni langai mi nga ai. Hkye hkrang la ai chyeju lu la yang, galoi mung hkye hkrang la ai n sum sai. She teng law, she teng law. Rai timung, langai mi naw myit shachyaw yu ra gaw, nang hkye hkrang la hkrum ai hpa, na a asak hkrung hkawm sa lam, agung alau n hkrum mat sai i? Mungkan hta nang chyoi pra ai ni hkrai san rai na nga i? Yapkawt langai ngai gaw e, anhte sa rawng mat saga i? N rai nga ai, hpunau ni e. Dai ni mungkan hta anhte n kam hkrum ai mabyin ni, anhte naw hkrum ra nga ga ai. N kam mu ai mabyin ni hpe anhte naw mu ra nga ga ai. Anhte hpe lam amyu myu hku na e, amyu myu hku na gunglau taw, agung alau lam ni law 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 nga taw hta e, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hpe e, Hkristu hta lama n rai dam ai rai yang, kalang lang dai de kanui nui bai naw kashawt bang ai, kaprau bang ai aten ni anhte kaw gade naw law ai. Dai ni wa mi she i anhte ya nawku jawng hta chyoi pra ai ni hkrum zup ai, hkye hkrang la hkrum da chyalu ni hkrai rai nga ai. Rai ni rai nna, kadai man anhte hpe n sa gunglau taw, anhte hpe kadai n sa gunglau taw. Mungkan hta pru sa wa hte anhte hpe amyu myu rai lam nap maw sha shangun mayu wa ai myit masin ni i, n jaw re hpe chye ninglen ma naw, alang lang anhte naw galaw mayu taw ai, sat lawat ni naw nga taw nga rai nga. Taw, ya gaw hkye hkrang la hkrum sa nga na, kaja chyeju shakawn, na hkring pru wa hte dai gaw bai prup rai wa sai nga yang, hpa kaning di na ra? Dai majaw, hkye hkrang la ai chyeju hkrun lam hte seng na gaw, jahtum du hkra, sadi dung let shi hta n hkrung ai rai yang, kaman re ai lam hpe e, kasa Pawlu gaw, daw kaba 6 Roma hpung sha ni gaw shagun dat ai laika, daw kaba 6 kaji 1 kaw na me e, 14 du hkra bai, tsawra ai nu wa ni hpe e, hti na matu ang nga ai. Dai rai yang gaw, anhte kaning ngu tsun ga law, chyeju law htam wa u ga, yubak hta e naw hkan nang na rai kun ta? Ya na wa lami English baw hka ra gaw sarcastic nga lami tsun ai i? Chyeju law htam wa u ga, yubak hta naw hkan nang nga na rai kun ta? Mai byin ai, yubak hta naw kanawng nang let e, chyeju kumhpa hpala hpawt kaba ja na anhte nga mayu, mai byin ai, tsawra ai nu wa ni. Gara hku ma n mai byin ai lam sha rai nga ai. Dai majaw kasa Pawlu gaw asan sha shi matut na tsun ai gaw, chyeju kumhpa law htam wa u ga, yubak hta anhte si mat saga, ngu hku na asan sha shi asung arung bai nga sai law, ya na maw lai. Madat yu ga law. Shi lami byawng byan tsun taw she rai lu yaw, dai hkring ai jang dai majaw gaw, tahka ke din chye, dima chye le, ba na hpyi hpu ga, dai daw sha hti yang gaw, na re na zawn nga i? Myen gaw hti dat yang mung dai sawt sawt nga re lu. Rai timung, shi nang gaw tsun ai hpa baw re ta? Chyeju law htam wa u ga, yubak hta e naw hkan nga na kun? Shing n rai u ga, tsawra ai nu wa ni. Nang gaw tsun ai. Yubak kaw na si hka nga ai ni anhte gaw, yu, သေကွဲကွဲပါပြီဆိုမှတော့ ဒီအပြစ်ငရဲရဲ့ စုံစမ်းနှောင့်ယှက်ခြင်းမှာ ကျွန်တော် ဆက်ပြီး ပါချင်ပါဦးမှာလား။ သေကွဲကွဲဖို့ ပြောနေတာနော်။ ပြန်လည်ပြီး ဆုံတွေ့ခြင်းမရှိတဲ့အရာကို သေကွဲကွဲတာ။ ပြန်ပြီးတော့ engage မလုပ်တော့ ဒီည။ ကျွန်တော်တို့ သိခဲ့ပြီ။ မင်းနဲ့ ဒီနေ့ကနေစပြီးတော့ ငါ သေကွဲကွဲပြီ။ ငါ စကော နောက်တော့ လိုက်ထံယူစကော အေးရဲ့။ Si hka sai nga, n hkrum lu sai le. Ya nang dai majaw tsun nga, yubak kaw na si hka nga ai anhte gaw, dai hta e kaning rai naw pra nga na lu na nga ga ta? Dai hta kaga Hkristu Yesu hta e baptisma hkam ai ni anhte nlang hte gaw, yaw, ya ndai kamsham ai ni hpe tsun ai ga rai lu yaw, rai n kamsham shi ni hpe gaw, lami kya ngu na shi tsun ai rai nga. Kamsham sai ni anhte gaw, ya dai majaw, nang gaw e anhte poi daw sha ten hta hpung sha ni yin la ga shaga, Hkristu Yesu hta e hkye hkrang la hkrum ai anhte gaw, bla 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 bla, shing ngu ning dai hpe n di na ga ai, dai hpe galaw na ga ai, anhte yin la dai. Dai rai majaw, ya nang gaw tsun ai, Hkristu Yesu hta e baptisma hkam la ai ni anhte gaw, shi a si hkam ai hta baptisma hkam nga ga ai hpe nanhte n chye nga myit ni? Si hkam ai lam hta baptisma hkam ai re. ဒါကြောင့် အပြစ်တရားနဲ့ သက်ဆိုင်သော အရာအားလုံးကို ခရစ်တော်ယေရှုနဲ့ အတူတကွ လက်ဝါးကားတိုင်ပေါ်မှာ အသေသတ်ခဲ့ပါ။ ပြန်ပြီးတော့ ယူဆောင်တာ။ ဒိုင်ရဲဆိုင် ကယ်တင်ခြင်းပေါ့၊ ဒိုင်ရဲဆိုင်။ သင်သည် ဒီအပြစ်နွံထဲကနေပြီးတော့ နစ်မွန်းနေရနေရာပြီးတော့ ကယ်နုတ်လိုက်။ ပြန်ပြီးတော့ ဝင်ဖို့အတွက်ကို။ ဒါကြောင့် ရအောင်ဆိုတာ။ အနေမို့ Dai re ai majaw, Hkristu Yesu gaw Kawa a hpung shingkang hte si mat ai ni kaw na hkrum sharawt la ai hkrum wu ai hte maren, anhte mung asak sumdam ningnan hta e rawt hkawm wa lu hkra, dai baptisma hkam ai hta e anhte si hkam nna, shi hte rau lup makoi ai hkrum saga ai. Kaning rai nme law, anhte a si hkam ai gaw shi a si hkam ai hta baw sha rai nga ga ai majaw, anhte nhpang sha tai nga ga yang gaw, bai hkrung rawt ai hta e mung, shi anhte hpe e nhpang rum na ga ai. Si mat ai wa gaw yubak hta na lawt pru nga ai majaw, yubak a mayam anhte naw n tai nga sa na, ngu nna yubak hkum gaw shaza kau ai hkrum u ga she, anhte a gawng shingyan dingsa gaw shi hte rau wudang hta jen da ai hkrum ai hpe anhte chye nga ga ai. နှစ်ခြင်းမင်္ဂလာရဲ့ အနှစ်ချုပ်။ Roma hpung sha ni gaw shagun dat ai laika daw kaba 6 ndai rai sa. Dai rai majaw, yubak hta e anhte si lup mat ai kaw nna, anhte lup makoi kau da sai. Hkristu Yesu bai hkrung rawt ai zawn, ndai kaw na anhte bai hkrung ga ai ngu hpe anhte dum nna, anhte a singkawm sa lam na hpa baw ra nga anhte chye ai law. Chye ninglen shanang ai she law a ya, shanang. Dai shanang ai hku n re sha da, anhte Hkristu hta e, Hkristu a matu hkrung wa lu na matu, katu na shi tsun ai gaw, si mat ai ni kaw na hkrung sharawt la hkrum ai Hkristu gaw, galoi mung bai n si lu na hte, si hkrung si htan gaw galoi mung shi hpe n madu lu na nu hte, anhte chye ga ai majaw, Hkristu hte rau si hkam ga yang gaw, anhte shi hte rau hkrung nga lu nu ga ai, ngu nna anhte kamsham nga ga ai. Ya, Wunpawng mungdan shanglawt ni a na, ndai Ninggawn mung masa hta anhte dakring daklang kamsham ga ai. Lani mi na nhtoi hta gumrawng gumtsa mungdan lu ai shani du hpe anhte kamsham ai. Ya nau kamsham ai ngu gaw, anhte a myit masin hkawdung hta dawk bang tawn da rai sa. Dai majaw ya, anhte ကယ်တင်ခြင်းခံထားရပြီးသောသူများ စုဝေးရာ hpe အသင်းတော် ngu na sa. Dai majaw, ndai အသင်းတော် kata kaw e, nang shwe nang sha nga ni i, shada manawn masham nga zawn re ni, ngai she grau galaw kau sai law, nang she grau galaw nga ndai nga na re na, ya lahkring tsun na daw hta lam dawt am da ga i. Hkristu hte rau si hkam ga yang gaw, anhte shi hte rau hkrung nga ga lu ga ai majaw, lu da ga ai ngu nna anhte kamsham nga ga ai. Kaning rai nme law, shi a si hkam ai gaw yubak majaw kalang sha si hkam ai rai nga ai. Bai hkrung rawt ai chyawm gaw, Karai Kasang a man e hkrung nga ai lam rai nga ai. Dai majaw ya, dai ni anhte hkalup hkam la ngut ai ni yawng hkra hte gaw, Karai Kasang a man hta anhte hkrung nga ai ni rai. Masha a man hta hkrung nga ai. Masha a myi man yu sai nga jang, anhte mai kaja magam bungli hpe e hkrang shapraw na matu grai yak wa. Hpa majaw i nga, ndai wa galaw ai, wora wa gaw n galaw ai, dai ni mung wa sai gaw. Rai timung, she kadai galaw n galaw, ngai galaw na re. Ngai gaw Hkristu hta hkrung nga wa she re. Dai rai majaw, Hkristu a matu ngu ai hta e, dai rai majaw, ya anhte matut na anhte galaw na, dai hte maren, nanhte mung yubak hte si hka mat ai ni rai nga myit dai rai nna, Hkristu Yesu hta e Karai Kasang a man e hkrung nga ai ni rai nga ga ai ngu na myit la mu. Dai re ai majaw, yubak a kayut ai lam, madat mara ai du hkra, nanhte si chye ai hkumhkrang hta e yubak hpe hkum up shangun mi. Nanhte a daw shan ni hpe mung, n ding n hpring ai hpyen hkying hpe zawn, yubak hpe hkum ap ya mi. Si mat ai ni kaw na hkrung rawt lu ai ni zawn, Karai Kasang kaw tinang dai sap ya mu. Nanhte a daw shan ni hpe mung, dinghpring ai hpyen hkying shatai nna, Karai Kasang hpe sap ya mu. Kaning rai nme law, nanhte gaw jep ai tara a npu e n rai, chyeju a npu e rai nga myit dai majaw, yubak gaw nanhte a ntsa e madu lu na n rai. Yubak hpe anhte n madu mat sai, yubak gaw anhte hpe n madu mat sai majaw, anhte yubak kaw na hpa rai, lawt taw ni anhte rai mat ai. Kasa Pawlu na ga na tsawmra byin ai, shi tsun ai ga. Dai ni nang ngai anhte hkye hkrang la ai chyeju hpe hkam la ngut sai ni, mai myit ai hte sha myit na matu anhte hpe sharin ya nga ai. Dai hte maren, dai hta grau nna, anhte hpe e matut na hkan nang hkan sa ra lam hta e, Hkristu hta, Hkristu a matu hkrung lu na matu, nang gaw shadut jahkrat ai lam rai nga mi ai. Nambat masum hta e, anhte Hkristu hta, Hkristu a matu hkrung lu na matu, anhte galaw ra lam langai mi gaw, nan nan nga di na dai hku yu shalai kau na matu ni? We are to be growing in Christ. Hkristu hta e matut nna rawt jat galu kaba wa na matu rai nga mi ai. Kalang lang mungkan a lam ni hpe anhte myit yang, sara wa mung gaw ndaram ram yak nga ai aten hta e, dai Hkristu a matu e, dai nga jang ngut sai ga rai sai. Loi taw sai. Loi loi le ne kau ni de, ne loi loi le ne hma ni di dai gaw. Ya nang gaw kasa Petru hku na hpa tsun na ta, ngai Petru a shangun lam ai laika hpe, mungkan hpe grai yak ai hku na mu ai ni a matu, grai hti ging ai laika re ngu na ngai hku sawn ta. Hpa majaw Petru a shangun dat ai laika gaw, Hkristian ni a na suffering na lam hpe shi law law ta. Hpa majaw dai aten na ni gaw, dai aten na hkawhkam ni grai na zingri zingrat taw ai hkying aten rai nga ai. Dai zingri zingrat taw ai hkying aten hta e, Hkristu hta, Hkristu a matu gara hku hkrung na ngu hpe kasa Petru gaw law law nga ga ai. Dai rai majaw e, mungkan a na jahkring jahkra na le, mabyin masa lam ni hpe sha yu na nanhte hkum myit htum mat u. Nanhte moi de kaning re tsang kaw na i, yubak a masha ni de ningsin pra kaw na nanhte hpe gara hku sharawt la. Dai majaw 1 Petru daw kaba 10 anhte Wunpawng ni grai hti ja, moi shawng e nanhte ningsin pra kaw nga taw ni, ya chyawm wa rai, amyu rai wa sai, amyu pa yu yu amyu rai ta, hkawhkam hkinjawng amyu, hkye la hkrum ai amyu i hkawhkam hkinjawng amyu, chyeju lu la na, shawng hte chyeju lu yak lu na. Dai lam ni hpe tsun ai, ya shi nang gaw jahtum na shi a na conclusion hpa baw de soi tawn da ta nga yang, anhte a Madu hpe hte Hkye hkrang la ai wa Yesu Hkristu a chyeju hte chye chyang ai lam hta e, nanhte kaba wa myit ga, ya e mung, htani htana prat dingsa e mung, Yesu Hkristu gaw hpung shingkang anga nga u ga. Ya na gaw shi tsun ai hta, hkye hkrang la ai wa Yesu Hkristu a chyeju hte chye chyang ai lam hta e, chyeju hte chye chyang ai lam hta e. Yu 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 shalai kaw na jang gaw, ye, hpan de zawn nga la, chyeju hte chye chyang ai lam hta e. Chyeju gaw hpa rai ta? Anhte n dang di ai lam hpe e, galaw ya majaw, ya laga laga anhte e masha hpe chyeju kaba sai yaw ngu na tsun ra ai ten nga i? Anhte, ma e, ya, grai gyit taw e, wa hpe hka gaw mi naw kan la ya, dai ten na ngai hka gaw mi kan du na matu ngai ten nga i? Nga, ya pyaw nye ma ngai hpe la ya tim ma naw, chyeju kaba sai yaw, wa kasha. Re ai. Ya hkawbrang tu gai kabu ai yaw tu, matu na anhte shakawn na re. Shi myit dum nga lu ai. Chyeju a majaw, ngai si ai hkraw kaw na ngai lawt lu ai. Chyeju a majaw, grai hpung ba taw she ngu timung i, kashu kasha sut sali wunli hkam la lu na, chyeju naw lu lu. Chyeju a majaw, mawdaw grau kaja ma hpe ze lu, after 6 months i shata kru. Rai timung, dai myit dum taw de na, shi gade myit yak taw na ngai n dang chye, re n rai. Ya de mawdaw sa mari dat na, kang wa pyi hte kajawng ai law. Ngai mani jaw dai, shi hte lai bung bung san ai mawdaw shap jaw kau sai ga ra nga ai. Kai gawt pyaw lu, shi na jaw dai, mu gawt chye ai timung, ngai dai gawt chyam ai hkra. Hpyi hpe masum tsa jan ram ai le i, at hkau ni dang di sa. Yu bungli mung grau kaja bai shi lu ai. Dai majaw, anhte myit dum ra lam gaw hpa ta, chyeju ngu ai hte hpe, chyeju hte ngu na sa Pawlu tsun wa ai hte, majoi chyeju ngu hpe anhte n tsun ga. Chyeju ngu hpe kaja wa myit dum ai. Dai hta e, chye chyang ai lam gaw, anhte chye nawn ai n re law, tsawra ai hpunau ni. Mi tsun ai, nambat langai, anhte ngu ai lam hpe yawng shagrawng kau ga ngu rai n rai. Anhte ngu ai lam hpe yawng shagrawng kau na, kadai hpe bu hpun dagraw ra ta? Hkristu Yesu hta law, tsawra ai hpunau ni. Nambat lahkawng hta e, rawt hkrum na re law. Ya nawku jawng na pru wa hte nanhte hpe gunglau na mi kai law, ayi sha mayu ai garut ai law, lu mayu kut ai law, nga re gaw, sara kaba kun de gaw. Lu mayu kut sha mayu garut ai ni e, maw law shui, sha mu, nga ye moi hkan nan ni na hkrum na re. Rai tim, ding re hta anhte n mai sa kaprau na, anhte free, we are free. Yubak kaw na anhte lawt ai ni re. Dai lawt na anhte hpe maw, nanhte kam ai hku, dam wa, dam wa, pra sa nu n re. Ding re mungkan a na mayak lam ni mahkra hta e, anhte hpe naw shangang shakam yang gaw, chyeju naw re. Dai majaw, ndai mungkan hta anhte gara hku hkrung na law. Nang ngai anhte chye, nang ngai anhte dang di ai ngu lam hpe chyawm gaw, shagrawm kau nna, Hkristu Yesu a na chye chyang ai lam hta e anhte hkawm na, grai na ahkyak ai. Grai na ahkyak ai. Ya hte Indiana jahpaw mung hka law hku ni hpe grai chyeju dum hpa grai nga ai. Ya hte gaw, ye ngai mung, gala hpara zawn byin mai yang gaw, ta kru ram, lagaw kru ram du di na hkum ba law mai garan kaw na zawn nga pyi hkam sha mat ai. Nanhte nkau mi ngai grai galaw mayu di na, ngai galaw taw shadu na re ai. Myit di tsun ai, Hkristu Yesu a matu sha n rai yang gaw, ngu na ngai myit kaw ai ten ni law law re ai. Hpa majaw 3000 ram sha lu yu gaw, ye, tau shau ran taw nga la. Ya hte na bat nga, nanhte Yuda shara gaw Niagara Falls sa, anhte hpe mun she, o, hpu htawng lawng hpe sa yu, 3000 kade yup ai gaw ngu gaw. Shana 81 du ai, daw hpaw poi raw galaw ma chaw 1000 jan naw wa, 2000 ram gaw pyi tsam rip mu yup shi lai i. Jahpawt 4000 bai zaw zang ra na re nga gaw, hka, 3000 gaw raw, ya 3000 kade ha lu gaw, 3004 jan. Di shawng sha na gaw sara ni hte daw shau ran taw nga re majaw, 3000 ram nga yup. Dang di na zawn nga ai. Nanhte mung grai hkan kyin na. Rai tim, nanhte sanbau tai sai yaw. Sara ni htaw seng ai buga du ma aw. Anhte Indiana ni na alum ala re hpe wa myit dum di na, la nnan tai nga ga law, ngai chyaw gaw n chye na. Gawk chyu rawng ra taw majaw i, la nnan tai taw nga ai. Nanhte a na hkalum hkabawk la, nanhte a na madun dat ai tsawra myit a lam hpe shanhte tsun hkawm nga ai. Shanhte chye ai, anhte masha grai law nga re, n re hpe chye ai. Rai tim, nanhte kadai ma put ngun ai lam n nga. Ya ngai aten n lu mat ai majaw, n hti lu mat sai. Dai ni nanhte hpe sa ma sa shagrau mayu majaw ngai, ndai chyum mungga hpe lata ai, ndai mungga hpe lata ai. Htaw shingran laika gaw e, hpung sanit a lam hpe ka. Dai gaw gade na lam lawm a ta nga yang, Philadelphia nawku hpung a lam lawm ai. Shingran laika daw kaba 3, kaji 7 kaw na 13 du hkra, nta du jan chyeju hte hti ya. Ndai zawn re Philadelphia nawku hpung zawn re hpe, anhte Indiana Jinghpaw mawhka law byin hkra anhte galaw ga. Chyai la bai i, majoi anhte kamsham ai ni sa zup la, lani ngut jang, lani masha shatan hkat ai na bai bra hkat i, ahtik ahtawk, anyit anyawng nga, ngai n kam ai law, yi shi gaw. Rai timung, anhte nawku hpung kata hta shang lawm ai ni yawng hkra hte gaw, Philadelphia mung gaw shinggyim nau na tsawra myit hte gumhpraw tawn da nawku hpung na. Kai, anyi angaw re laga ni hpe ta, nanhte a lagaw npu kaw sa tawn da na yaw. Shanhte gaw dai lagaw npu kaw sa yu di nna, ya na gaw, ngai hti dat ta, ngai hte seng ai shakut sharang ai lam a mungga hpe nang hkan nang ndai majaw, ga ntsa e nga ai ni hpe chyam dinglik yu na matu, dinghta ga hproi hkra du na ra ai chyam dinglik yu ai nhtoi hta ngai nang hpe makawp maga na ra. Dai shawng gaw hpa baw tsun na ta nga yang, yu u, Yuda masha ngu ai rai timung, n teng n man ai sha masu nga ma ai. Satan a nawku jawng hta e nawku ai ni ai hpe ngai ap ya na de ai. Yu u, na a lagaw nhpang e ngai shanhte hpe sa naw dingnyawm shangun na mawe ai rai nna, ngai nang hpe tsawra nga na nngai. Philadelphia nawku hpung ni a na manam daw ai lam, Philadelphia nawku hpung a na tsawra myit hte shakut sharang ai lam, gara nawku hpung mung chyai la bai hte gaw n byin wa law, wa. Manu maka kamsham ai hte, Hkristu hta, Hkristu a matu shakut taw nawku hpung hta kasi dat ai. Indiana Jinghpaw Mauhkan Lahkawng, KBC USA a na nawku hpung 16 nga ai hta e, nanhte grai na shakut nga myit dai. Ya hte ngai jahkring jahkra e kadai hpe hpung kan sa e, dai hku, dai hku naw kai, mai mai sara, dai hku naw ta, kadai ma e n nga. Shanhte hpe labau ndai ni hpe tsun dan ai le i. Anhte hpung masha ni hta e, ya hka yawm lu ai masha ba n nga sai hpe ngu tawn da rai lu, kadai naw n tep gaw, kun chyawm ai mung she sa. N nga na hku rai. Anhte gaw yawng gaw kaja hkrai rai na re, dai hta kaja htum ai hku na Hkristu a ninghtoi tai lu na matu gaw, Hkristu hta. Dinghku tsun di, ngai hka yawm lu ai hpe ngai tsun sai lu yaw, Satan bungli re ngu na ngai n tsun ai. Ka, ya hte shana ngai, hkawte sa manang mawa, nhtoi nhtoi hkaw zawn nga mat. Shawng gaw hka yawm lu apak bang gaw da ya sa ma, anu wa ni gaw hka yawm lu hkrai jaw shana tup la, katut sha, e, sama la. Kaga galai ya mi naw ngu yang gaw, rum kaga n nga masai bai nga jawng, hka jam jam. Shawng lam hpe myit shingran tawn da re majaw, anhte gaw anhte hpe za wa, hkyen wa, shawng rai lam hpe yawng a, Hkristu hta, Hkristu a matu hkrung mayu ai majaw, anhte shingran kau da re. Dai re majaw, tsawra ai nu wa ni, kasa Petru ya na gaw tsun ai hte maren i, anhte chyeju hte shi a chye chyang ai lam hta, matut na anhte galu kaba wa lu na matu, Indiana Jinghpaw Mauhkan Lahkawng masha ni e, anhte Hkristu hta hkrung ga. Hkristu hta hkrung ai ngu hta, ngai chyeju lu la mayu majaw, n re. Hkristu Yesu ngai hpe chyeju jaw na n jaw na shi bungli. Rai timung, ngai jaw gaw, Yesu ngai hpe shinggan kau da dam tim ba, madat jahtum shangai na, na, ngai a, nang ngai anhte a ap nawng ai lam rai sai. Dai majaw, mungkan hta e anhte ninghtoi lai ai hkrun hkawm sa wa lu na matu, anhte a sak hkrung sa lam hta, anhte a sak hkrung sa lam hpe Hkristu hta shagrawm kau ga. Mawn wa anhte hpe gunglau nga lam ni mahkra hpe chyawm ai gaw, Hkristu a chye chyang ai lam hta anhte shinggan kau da nna, Hkristu hta e, Hkristu a chyeju hpe anhte shakawn kungdawn let e, matut na shi a matu hkrung ga nna ga saw mayu ai. ကျွန်တော် နိုင်ငံမှာလို့ ချုပ်ချင်ပါတယ်လို့။ ဒီနေ့ ကျွန်တော် ဟောကြားသွားတဲ့ နှုတ်ကပတ်တရားတော်ရဲ့ ခေါင်းစဉ်ကတော့ဖြင့် သခင်ခရစ်တော်၌လို့ ပြောပါတယ်။ ကျွန်တော် မြန်မာသဒ္ဓါသင်တဲ့အချိန်တုန်းက ကံဝိပါကအကြောင်းတွေ သင်တဲ့အချိန်ခါမှာ သွင်၌မှာကဆိုတဲ့ ဝေါဟာရလေးကို ကျွန်တော် သင်ခဲ့ဖူးပါတယ်။ ဒါ ကျွန်တော် ခရစ်ယာန်တွေအတွက် အင်မတန်မှ အသုံးဝင်တဲ့ ဝိဘတ်ပါလားဆိုတော့ ကျွန်တော် အသက်အရွယ်ရလာပြီးတော့ ဘုရားရဲ့ကျေးဇူးကို အောက်မေ့လာတဲ့အချိန်ခါမှာ ပိုပြီးတော့ ကျွန်တော်အတွက် အဓိပ္ပာယ် ပိုပြီးတော့ ပြည့်စုံလာပါတယ်။ ကျွန်တော် ခရစ်တော်၌၊ ခရစ်တော်သွင်၊ ခရစ်တော်မှာ၊ ခရစ်တော်ကသာ မဟုတ်ဘူးဆိုရင် ကျွန်တော်ဘဝအသက်တာဟာ ကျွန်တော်ဆိုတဲ့ ငါဆိုတဲ့အရာမှာ ကျွန်တော် ဆက်ပြီးတော့ ရှင်ကျင်ဦးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ငါဆိုတဲ့ ဇာတိပကတိနဲ့ ပြည့်လွှားနေတဲ့အရာထဲမှာ ကျွန်တော် လိုချင်သတ်မှတ်မှုတွေ၊ မနာလိုဝန်တုန်မှုတွေ၊ ကျွန်တော်ရဲ့ ပျော်ပါချင်တဲ့ စိတ်ဓာတ်တွေကို ထိန်းချုပ်မရတဲ့ စိတ်တွေ ရှိနေဦးမှာပါ။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်ဆိုတဲ့အရာမှာ မဟုတ်ဘဲနဲ့ ခရစ်တော်၌၊ ခရစ်တော်သွင်၊ ခရစ်တော်မှာ၊ ခရစ်တော်ရဲ့ အသွင်ထဲမှာ ကျွန်တော် ရှင်ချင်တယ်ဆိုရင် ကျွန်တော်ရဲ့ ဇာတိပကတိတွေကို ကျွန်တော် ခွာချလိုက်တယ်။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်ရဲ့ ဆက်ပြီးတော့ ကြိုးစားရမယ့် အချက်သုံးချက်ထဲမှာ ခရစ်တော်၌ပိုပြီးတော့ အသက်ရှင်နိုင်ဖို့အတွက် ကျွန်တော် ဘာလုပ်ရမလဲ။ ရောမဩဝါဒစာ အခန်းကြီး 12 ထဲမှာ ရှင်နေတဲ့ယဇ်ကို ပူဇော်ဖို့အတွက်၊ သန့်ရှင်းစင်ကြယ်တဲ့ယဇ်ကို ပူဇော်ဖို့အတွက် ကျွန်တော်တို့ ပေးပြောထားတယ်။ ပေးထားတဲ့ အစွမ်းအစလေးတွေ မတူတဲ့အကြောင်း၊ ဘုရားရဲ့ အမှုတော်လုပ်ငန်းထဲမှာ ကျွန်တော်တို့ ပါဝင်ဆက်ကပ်ဖို့အတွက် ကျွန်တော်တို့ကို ဖိတ်ခေါ်နေတဲ့အချိန်ခါမှာ ဇာတိအရာတွေအားလုံး ခွာချပြီးတော့ ခရစ်တော်၌ အသက်ရှင်ဖို့အတွက် ကျွန်တော်တို့ကို ဖိတ်ခေါ်တဲ့အချိန်မှာ အကောင်းဆုံးသောယဇ်၊ သန့်ရှင်းစင်ကြယ်သော ရှင်နေတဲ့ယဇ်၊ နေ့စဉ်နဲ့အမျှဆိုတာနဲ့ အသက်တာတစ်ခုကို သခင်ဘုရားအလိုရှိကြောင်းကို ရှင်ပေါလုကနေပြီးတော့ ကျွန်တော်မိန့်မှာထားပါတယ်။ ဒါခရစ်တော်၌ ရှင်နိုင်ဖို့အတွက်က ခရစ်တော်အတွင်းထဲကို ဝင်ရောက်နိုင်ဖို့ ကျွန်တော်ဆိုတဲ့ ဇာတိပကတိကို နှစ်သက်ပြီးတော့ ခရစ်တော်ရဲ့အတွင်းထဲမှာ ကျွန်တော် တိုးလျှိုးတောင်းပန်စွာနဲ့ ကျွန်တော်ဝင်ရောက်ဖို့ဟာ အင်မတန်မှ အရေးကြီးပါတယ်။ နံပါတ် 2 အချက်ထဲမှာ ခရစ်တော်၌ ရှင်နိုင်ဖို့အတွက် ကျွန်တော် အပြစ်ငရဲကနေပြီးတော့ လွတ်မြောက်ရပြီဟေ့ဆိုတဲ့ ကြွေးကြော်မှုတွေ ကျွန်တော် လုပ်ဆောင်နိုင်ဖို့ အင်မတန်မှ အရေးကြီးပါတယ်။ အခန်းကြီး 6 ရောမဩဝါဒစာ အငယ် 1 ကနေ 14 အထိ ကျွန်တော် အိမ်ပြန်ရောက်တဲ့အခါမှာ ချစ်သောမိတ်ဆွေတို့ ဖတ်ကြည့်ဖို့အတွက် တိုက်တွန်းချင်ပါတယ်။ ဗတ္တိဇံရဲ့ သဘောတရားကို ရှင်ပေါလုကနေပြီးတော့ ဖော်ညွှန်းထားတယ်။ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အပြစ်ထဲကို လိုက်ပါချင်တဲ့ စိတ်ဓာတ်တွေ၊ စိတ်အစဉ်လေးတွေ အားလုံးကို နှစ်သက်ခဲ့ဖို့အတွက်၊ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာခံယူဖို့အတွက်တဲ့ အပြစ်တရားထဲမှာ ဆက်ပြီးတော့ ကျင်လည်ရပါဦးမည်လားဆိုတဲ့ မေးခွန်းကို မေးပါတယ်။ ဒါ အင်္ဂလိပ်လိုက sarcastic ပေါ့လေနော်၊ ပြောကြွေးတာပေါ့လေနော်။ လိုချင်တာက ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ၊ လုပ်ဆောင်နေတဲ့ ခွက်ဖလားက အပြစ်ငရဲနဲ့ သက်ဆိုင်တဲ့ ခွက်ဖလား။ ဘယ်လိုလုပ်ပြီးတော့ ထန်ကရိုင်းကျနိုင်မှာလဲနော်။ ဘယ်လိုမှ မဖြစ်နိုင်တဲ့အရာပဲ။ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာရဖို့က ကောင်းကြီးမင်္ဂလာနဲ့ သက်ဆိုင်တဲ့ မျိုးစေ့လေးတွေကို ချ၊ မျိုးစေ့လေးတွေကို ချပြီး ဒီတိုင်းပစ်ထားလို့လည်း ရတာမဟုတ်ဗျ။ ရှင်သန်အောင်ပါလဲ၊ ကျွန်တော်တို့ ပေါင်းတင်မြေနို့မြေဩဇာနဲ့ ကျွန်တော် ကျွေးရအောင်။ ဟာ ခံယူတဲ့ ဥစ္စာပစ္စည်းက တကယ်အကောင်းတကာ့ အကောင်းဆုံးနော်။ ဒါ ဘာမှတန်ဖိုးမရှိတဲ့၊ ကျွန်တော်ကြည့်ရင် ကျွန်တော်အမျိုးသမီးတော်မှ နည်းနည်းပါးပါးရှိတဲ့ သူ့ရွှေတိုပတ်စလေးတွေကိုနော်၊ ဘူးလေးနည်းနည်းလှလှလေးတွေ့ဆို၊ အေး အဲ့လေ ငါရွှေကြိုးလေးဟဲ့၊ နင့်ရွှေကြိုးလေးက ဟို နာချီလိုက်တော့ ပြတ်တော့မဲ့ဟာယူ နင့်အဲ့ဘယ်လိုလုပ်ပြော။ ဒါပေမဲ့ သူထည့်ချင်နေရှာတယ်။ အဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာဆိုတဲ့ဟာ ရဖို့က ကောင်းကြီးမင်္ဂလာနဲ့ သက်ဆိုင်တဲ့ ခွက်ဖလားကို ကျွန်တော်တို့က ကောင်းကောင်းမွန်မွန် ပြင်ဆင်ထားဖို့။ အပြစ်ငရဲကနေပြီးတော့ လွတ်မြောက်ခြင်းခံရပြီဖြစ်တဲ့အတွက် အပြစ်မရှိကနေပြီးတော့ ကျွန်တော် ဖယ်ခွာသွားတဲ့အရာမှာ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာဆိုတဲ့ plus လေးတွေက ကျွန်တော်တို့ ဝင်ရောက်လာဖို့အတွက် ဒါဘာမှ ကျွန်တော်တို့ ယုံမှားသံသယရှိစရာမှ မလိုတာ။ ဒါ နံပါတ် 2 အချက်ထဲမှာ ရောက်လာလတံ့သော စုံစမ်းနှောင့်ယှက်ခြင်းအရာအားလုံးကို ခရစ်တော်၌သာလျှင် ကျွန်တော် ရှင်တယ်ဆိုရင် ခရစ်တော်က ကျွန်တော် အောင်ခြင်းခွင့်ပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ နံပါတ် 3 အနေနဲ့ ရှင်ပေတရုဩဝါဒစာ ခက်ခဲဆိုးယုတ်တဲ့ကာလမှာ ခရစ်ယာန်ရဲ့ အသက်တာကို အောင်မြင်စွာနဲ့ ရှင်သန်ပြီးတော့ ဘုရားရဲ့ဘုန်းကို ထင်ရှားစေနိုင်တဲ့အတွက် ခေါ်ဖိတ်ခြင်းအကြောင်းအရာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့တော့ ဒီထဲမှာ ဘာပြောထားလဲ။ ကျေးဇူးတော်အားဖြင့် ခရစ်တော်ကို သိကျွမ်းခြင်းအရာ၌ တိုးပွားမည်အကြောင်း မနေ့ယနေ့နောင်ကာလ အစဉ်အမြဲတည်သော ဘုရားရှင် ဘုန်းကြီးပါစေ။ ဒီဆုတောင်းချက်နဲ့ သူနိဂုံးချုပ်တာ။ အဲ့တော့ ကျွန်တော် ဆက်လက်ပြီးတော့ အပြစ်ကနေလွတ်ပြီးတော့ ကျွန်တော် ရှင်သန်တဲ့ဘဝအသက်တာတစ်လျှောက်လုံးပေါ်မှာ ဘာလုပ်ဆောင်ဖို့ အရေးကြီးပါသလဲ။ ချစ်သောမိတ်ဆွေတို့၊ ခရစ်တော်၌ရှင်သန်ရင် ခရစ်တော်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ကို ကျွန်တော် သတိရမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီကျေးဇူးတော်ကို သတိရတယ်ဆိုတော့ တန်ဖိုးထားပြီးတော့ ခရစ်တော်သည် ကျွန်တော်ကို မောင်းနှင်နေပါလားဆိုတဲ့ အသိတရားလေးနဲ့ ကမ္ဘာလောကကြီးမှာ ကျွန်တော် ဆက်ပြီးတော့ လျှောက်လှမ်းနိုင်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် ကျွန်တော် ရှေ့လျှောက်ရမယ့် အနာဂတ်ဘဝသက်တာတစ်လျှောက်လုံးပေါ်မှာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဇာတိသဘောနဲ့ ပြည့်လွှားနေတဲ့ အရာအားလုံးကိုဖြင့် လက်ဝါးကပ်တိုင်မှာ အသေခံတော်မူဖြစ်တဲ့ ခရစ်တော်နဲ့အတူ နှစ်သက်ခဲ့ပြီးတော့ ခရစ်တော်၌အသက်ရှင်ခြင်းအားဖြင့် ခရစ်တော်အတွက် ပုံဆောင်နိုင်သောသူ ဖြစ်နိုင်ဖို့အလို့ငှာလည်း ဆက်လက်ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ အနာဂတ်ဘဝသက်တာမှာ ဆက်ပြီးတော့ လျှောက်လှမ်းဖို့အတွက် တိုက်တွန်းရင်းနဲ့ နှိုးဆော်လိုပါတယ်။ ဘုရားရှင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။